Hornbill Weekend hon en khempeuh na vek un chibai. Tuni a i houlimpih ding ahihleh i gam sunga dinga migil educationist leh ngaihtuahna thuk leh literature leh thu leh la lama i gam sung nakpi a khangtousak Pu H Pauzachin. Amah tuni'n i welcome a, Pa Chin, hiai show na tel theih ziak a tungah kipahthu kon gen ahi. Kei zong kipak e. La bangzah mawngmawng na gelh khia leh, Pa Chin? La 30 lak ki mi di lo, giap a. Okay. La na gelh teng la na deih pen chih bang om se hiai kei leh? Deih pen chih lot zong om khol kei leh zong. Siamsin la thum bang ka na phuak a maw. Bangmah huai na la phuahte? Hal Lungchiam Ni kichi. Tua chiang a, Siamsin Momnou chih bang. Tua chiang Tongzek Om Lai Ve Lou chih bang maw. Okay. Na la phuah lam saupi gen ma in nang na background leh na hihna tawm non gen thei diam? Kei ka pianna Tonglon Tuizang hi na, 1954 maw. Tua chiang tua pan in a lam a kem a, tua chiang Sumchinbung Dimmual a. Tua chiang New Lamka maw. Tua chiang pem in a Gouchinkhup veng a teng in, education teacher sem masa in a. Tua pan in a, hiai district sunga a tuamtuam len in a, DIET lecturer khong. Tua chiang a, Total Literacy Campaign Project Coordinator chih bang maw. DC office a sem in. Tua khit chiang a SSA coordinator pedagogy maw. Teacher training lam chih bang sem in. Ka tate numei thum leh pasal khat hi. A upa tegel pen dental doctor maw. In a ka inn nuai a ground floor a hong sak in, Olive Dental Care chih clinic khat maw. Hong sak in. Pasal pen bel BA zou nailou in. A neu pen in a 12 zou maw. College kai ding a kiman sai ta. Okay. Pa Chin, hiai tuni a houlimna ding kha la lampang houlim dek a, as a songwriter kon sap uh hia, hilele na biography ke chen interesting mahmah. La lam kei houlim kei ding a na social views leh i na experience tampi a pan zil khiak theih di tampi om a, huaite leh i houlim thou dia. Na la kha Nu, naupang neu ka hih lai in chih kha, ka neu lai ka la deih mahmah hia, hiai kha. I ma e ngang oi ring ei na, 1975 a na gelh kha pau 12 takin a kilet khia. Hiai kha bang na na chi phuah a, na neu apat lunghel mi na hi hia, ahihkeileh music kichi na ngah ding bang ahia? Kei min la phuakte lunghel maw, lungzuang thei te a chi ua. Kei bel ka la phuah, ka lungzuan ma ka phuah khat zong om nailou hia, maw ka. Lunghimoh man, awlmoh man a maw. Chia kiphuak in tua Nu naupang neu chih pen bel Meitei la ka phuah hia maw masa pen a. Tua hi Hill Model a ka sep lai a drama ding a ka gelh. A tangthu zong ka gelh maw. Tua pen, tua Siamsil Tongsan chu, 12 class 10 zong a zil a maw. Paite literature. Vernacular maw. Tua hin, tua pen hi hong thang hiaihiai in, min amau pau chiat a na let in a. Nagamese, English nangawn a let na om in a. Mizo pau khong a zong Aizawl lam maw. Radio khong a Phai ta leh Kohima ta leh, Aizawl a zong kisa. Chih ding hi. Lai phuah chiang a tua na gen dan a kha lunghel man a phuah hilou in nang kha burden na nei a huai. Na la phuah minthang mahmah Pau 12 Val a na gintatsa khovel mun tuamtuam na deng la maw. Nu naupang neu ka hih lai in chi, i ma e ngang oi ring ei dah chi kha. Hiai kha bang a underlying philosophy lai phuah chia khat, gen ut khat, kei leh message khat om ahia maw. Bang ziak a na phuah e nang oi? Hi pen drama dia ka phuah in Hill Model School a ka sep lai maw. 1975 a, tua chief guest ding a, meitei khat ka zat uh maw. Tua ding a ka phuah in. Naupang pen neu lai mah i pattah kei leh nu leh pa ten, sangsia ten, a let khit chiang a kibawl zou nawn lou maw. Kibawl pha zou nawn lou i man a. A neu pan mai in a nu leh pa ten a pattah tou in, en tou in a, lamlak tou leng hoih pen ding hi chia, ka na phuah hi na. Tua pen hi kei gintak sang in a, kha in a, Kha Siangthou chite Pasian in hong zatsak zaw in maw. Mun tuamtuam a kisa in a. Nute bang a mitthi tui luang, ahihkeileh ka nawi kat khe dit chi bang chialpihna khawng a. Tampi nute lak ah na sem in ka thei a maw. A tate uh etkol dan kha, hiai la thu apat amau leh amau reflection a ki-et nawn chiang a kha. A mohpuakna zou zou lou a, si bang a guilty feeling maw, kisiamtat louhna nei bang tam hia? Tua tam in ka thei a maw, min hong report na pan un a. Mi tuamtuam in a. Tua i man a, kha in hong zatsak ka chi mai a, kei ut thu di leh koi a a thang zou diam maw. Pasian hong zatsak ahih man a hichia nana thang hi ka chi mai. Tua la. Hiai la kha a thu i et a leh, nang innsung apat emptiness, na nu leh pa hong etkol dan na lungkim louhna ziak leh hi tuan lou, huai drama a ding kha a naupang pa character maw, a mizia ding kha na ngaihtuahna apat na gelh hia? Nang hinkhua bangzah a reflect a, nang hinkhua a gen tel kha hia, kei leh? Hinkhua bel reflect, kei hinkhua kipan hi khol kei in maw. Hichia tulai, tua hun lai nu leh pate, tate etkol ding dan maw. A bul pan apat theihna ding ua. Hichia drama ka na bawl kei a di. I gam sung ah hiai innsung burden kha sang mahmah mai a maw. Innsung nuam khop vangam nai pen ahi chih la bang leh minthang mahmah mai a. Ahihkeileh khamtheih bawl, i society siamphatna ding innsung etkol ngai ahi chia. Nang leh sinsaktu na hi a, huai banah innsung pa khat na hi a. I gam sung ah tate etkol dan na et chiang a, na pon a thou hia, duh thusam a tung thou hia, ahihkeileh nu leh pa tampi in tate sinsak dan theilou na sa? Nu leh pa ten bel, i tate ki-awlmoh man lou pawlkhat om maw. Ki-awlmoh zou lou. Tua ahih man a, a sia tampi om hi chih ka muhdan ahi. Hiai tate sia kha officer te ta kia i kia, pastor tate tampi leh maw. A pate posting a om gige. Hiai kha i mi kidem thei mawk hia, ta etkol lam pang ah hiai tungtang a bang a na ngaihdan, mihing kha? Hichi lam bel vangthu zong ahi sim a maw, ta va hilhhilh khol lou zong a hoih tou om in. Tai tai leng zong a hoih theilou zong om maw. A bangteng leh nu leh pate neu pan a laisimpih, tutpih, awlmoh ding kisam. Nang na tate doctor bang a om ta maw. Na innsung nangmah mimal tak a, innsung etkolna tut lam pang a nang bang principle na zang deuh a, bang a na commitment, ka tate a ding dakkal hi ahihkeileh regular routine ahihkeileh discipline chih khong innsung a khauh deuh na set hia nang? Kei a khauh deuh a set theilou pawl bel ka hi. Ei, i nasepna buai maw, amau school kai in a, a homework te en uh in a, hoihtak a va kitpih chiatchiat khalou in a, i kisik hun zong tam veve maw. Okay. Hiai nu, hiai la banah na la gelh dangte kha, i nam sung a ding a nam lapi dan a pai leh tampi om a maw. Literature lam ah. Hiai kha, i society na et chiang vei lua na hih ziak a la na phuah hia, bang na chi phuah zel hia la na phuah chiang? La pen bel a hun zui a, Mi lungsim, mi veite maw, khong kingaihsun in. Tuna gente, Lungmawl Lai Tuan Pupa Gamlei chih bang. 1988 a MLR Act maw, hong than chil a mipi ti phawm a ki om. A ki om lai tak a ka phuah hi na. Huai MLR Act kha maw, bang hang a, bang mipite perception muhdan bang ahia, bangchidan a huai deep phong a hi tuk a la na na gelh thei a, huai hun lai tak i, tua hun lai tak a explain thei diam? Mipi lungsim a pen i gam a MLR Act hong lut ding maw, i gam pen government in laksak ding chih lungsim mipi in deep hawm patau a ki om in maw. Nakpi a kilang pang i chi diam government decision pen. Mipi in a kideih lou, a diak a i Churachandpur district in a. Tua ahihman a tua mipite lunghim a awlmoh i chi diam a patauhna pen en zong na kivei sam in. A la lam a na kiphuak maw. Chih dan hi. Huai MLR Act ziak a kha mipite'n bangchi a threatening lauthawmna maw. Nam lian zote nam neute hon nawhna ding kha awareness huai hun lai in hi ana sang mahmah hi leh kilawm a. Tulai in information khempeuh Google a om ta hi leh, khanglaite'n hiai dan lampang maw, chi leh nam humbit ding, i history, i culture lampang kha ngaihsak khollou na sa hia, huai hun lai toh bangchi na sa tun? Tu chiang bel khua kiphawk zaw deuh ta in maw. Nidang ki awlmoh khollou in a kuamah in. Tua chiang mipite pen toh i makaite pen khe khat a kiding khawm zou thei ngeilou maw. Tua hang a deep hawmna patauhna pen a kal laklak a om zelzel hi maw. Okay. Hiai MLR Act ziak a maw, la na phuah pen kha a wave maw. A thawm a om thou hia, bang hong chi a response na gintak sang a, hiai la in sil tampi hih thei thou in na hih na thei hia, bang a chi a? Hi ka la phuah pen bel DVD a Muanhangzo in sa maw. Tua ma bel kisa khol kei na, 2013 a DVD ka bawl kei la phuahte. Tua nungak li leh nga toh Muanhangzo toh sasak in. Tua hi ni lungsim bel khoih veve in ka mu a maw. Nou na hun lai in, tulai bang in technology leh social media, Facebook ahihkeileh YouTube te khong om zeng zelzel kei a maw. Na om nailou. Na la phuahte uh kha a hit leh hit lou maw. Kithei thei lou. A min leh, a minthang leh minthang lou bang a tehna tangpi, a cassette number zuak da, zat dan hi ahihkeileh, kholai pai in gintak lou na pian na la khong na kikha chih khong ahihkeileh radio min teltel mai chih khong hia? Radio a pen bel Pasian la zong biakkim soute chih bang sa zel maw. Nidang in a kei la phuahte. Tua chi'n a tampi bel kikhum kha lou chi ni, radio maw. Chi ding hi. Na la uh a hit leh hit lou. Nou la na phuah chiang nang mi tampi'n thei lak, minthang leh chih lampang ahia, ahihkeileh midang sa kei leh ka lungsim a um. Ka vei zong ka gelh a leh maw, ka lungsim a ka burden a um, ka express a leh hun hi na chi a, bang a na la na gelh chia? Hoih tak a lai phuah bel, a lungkimna mah. Kipahna maw. Tua ei tu bang ki hon chih bang zong. Nidang min na thei in a, ka neu lai a ka saksak ei chih khong bang om in a. Tua kei phuah chih theih sia lamdang sam chih khong maw. Om kawikawi in a. Tua pen. Tuin na upa sim ta maw. Na music taste tulai khangthakte toh bang kibang lou di hia? Maw. Tulai music na ngai thak chiang a tulai khangthakte ni a thu leh la, a music a gin a, a techno music a mawk gin leh nalh sau chin na thei ahihkeileh nidang lai a te hi quality sang na sa zaw hia, tulai a te bang a na ngaihdan? Modern version leh oldies i chi mai di maw. A lui deuhte leh a thakte hi kua quality sang na sa zaw na muhdan in? A quality bel malam a te hoh om zaw deuh ahi diam ka chi a maw. In terms of a lyrics a maw, bang a music a leh na chi uh di hia, ahihkeileh a thu gil dan a, a literature point of view a. Dan lam a maw. La kam la pau tam kizang in. Tu chiang a la pau tam zang ki om thei nawn lou maw. Direct a i tual pau toh kiphuak in kisa hi ve tulai. Nang la 30 khong na gelhna ding a, la ka gelh chiang a mi lungsim la thei ding leh i la thu ka siam theihna ding chin bangchin na skills maw, na la phuahna kha na skills bangchin na na ki upgrade sawm a, chi mai leh la kam teng nang koi a ana zong zel? Hi la pau bel. Tun phuah chiang a khatvei thu a kizou hilou maw. Hi kammal pen hi na kheng leng hoih inteh. Mi lungsim hoih zaw ding maw. Tang zaw ding chih dan khat a. Ni khat a ka phuah sang a, a kha sim a kum a sim ka phuah zong om. In. Tua chia a hoih, kammal hoihte a kheng zel maw. Chih dan hi. Ahihleh nang la na sep i et ahihleh maw. Educationist mohpuakna portfolio lianpipi bang na na tu kha. A tamzaw workshop ahihkeileh awareness piak ding khong mun tuamtuam zin gige ding hia, huai chia office leh kai maw. Bang hun deuh chia nang la phuak zel? La bang hun, bangchik chia phuak zel e nang? La pen zingsang khong nitak khong maw. Ai chia, sun chiang khong kammal hong suak om leh chia gelh hi na. I lung, chia diary khong gelh khia maw. Tua chia lem tuah zel chih dan hi maw. La phuah di chia mawk tu da a thu hong pawt di hilou. Hilou. Ngaihtuah leh ngaihtuah kha lou hileh leh lungsim a hong luang khia chih bang om zel ahi maw. Na gen dan. Yeah. La na phuah chia nang a kaihdan ni toh hong kipe pahpah hia ahihkeileh a thu gelh masa in a kaihdan nang? Ka zon kik pawl om in maw. A kaih om masa in tua chia thu ka bulh kik zong om in a. Guitar toh a kik ka zon maw. Tua chia solfa toh ka zon chih bang. A tuamtuam a kik kizong in. Tua dan hi. I guitar tum khong leh competition a nang award bang hiam na la khai leh chin a kilawm a. Guitar lam leh nang ana siam, ana khoih thei thou dan ahi a. Siam lua zaw hi keng a, la sak theihna, la phuah theihna maw. Chiang khong hi sam. Mi'n la phuah chia solfa thei, guitar thei maw. Ahihkeileh la thu siam chih kha a dangdai bik ut in na thei hia ahihkeileh huaite theih sese ngailou a mi khat na lungsim a pat burden a pat maw. Vei na lianpi nei a lungsim puak kham dek huai lungsim luang liam chi mai diam maw. Huaite a gelh a leh hoih thou in na mu hia ahihkeileh a technicalities, a guitar kipai dan di bek, a solfa bek thei ding huai chia literature lem leh ka pa, la kam teng siam ngai na sa hia, bang ahia i tungtang na ngaihdan? I la phuah a pen bel, la kam bang zong siam ngai maw. I Pasian late, biakinn late bel la kam tam khol kei in maw. La pau. Tua ahihman a, ia, solfa zong theih ngai in, tua chia guitar key khong toh zong hih theih thou maw, la phuah pen. Tua ahihman a, hi la pen, a aw hichi pai leh hoih ding. Maw, kin leh, ahihkeileh awl leh, blues song ahihleh, hichi leh chih dan khat i lungsim a hong suak om hi ve. A thu toh, a music kituak ding a maw. Tua dan khat na om hi ve. Ok. Pau dang toh zong nang la phuak zel na hia? Bang pau a phuak na hia? Ken ei pau toh, English toh, Meitei pau maw. Hi teng na ka phuak zaw deuh a. Meitei pau leh phuak thei maw nang? Meitei tua nu chih bang zong Meitei a hia maw. A dang gospel la li leh nga zong phuak sam in. Ei Lamka lamte Meitei pau haksa i sa mahmah ua, nang bangchidan bang background nei a Meitei la khong va phuah thei na? Oh. Kei Sumchinvum a hi kou lou kai khong Meitei kinei. Singsat maw, singpua khong hong pai uh. Tua chia ka khua ua Meiteite inn khat, inn nih chih khong bang om zel in chin. Tuate tung pan a na thei kha zek hi veng. A siam lua bel hilou maw. Nou hun lai a na subject te uh leh a tamzaw Manipuri pau hia leh? Nursery, ahanba chih khong a maw. Meitei lai kisim zaw deuh e. Nou hun lai a te mathematics khong a calculate chia Meitei pau ngen in table multiplication. Ama ni a hum chih te pawl maw. Nang tulai in sap pau na chi zel hia, ahihkeileh nang leh Meitei pau a calculate chatchat zel? Ken Meitei pau mah zang lai. Na calculation hi chia. Huai kha, tulai khangthakte'n nou hun lai a multiplication huai pau a na zil chih kha kitheilou in. Ei mite'n leh sagih mun sagih chih kha kigen lou ei chu, seven seven a maw, eight eight a. Huai toh kibang thou hia, a lamdanna om kei a, nou a chu Meitei pau hia. Hilele khangthakte'n ei zak cha. Sil na calculate cha kha Meitei pau a maw, hon calculate chatchat zel uh chihna. Huai kha. Tua kha tang thei. Ahiang tun bel kimangngilh sim ta. I sil louhna sawt thei chia maw. Calculation hi ta leh tua pata khawng kigelh te pawl sim khawng haksa sim ta via leh. La 30 na phuah te kha hiai la hoih lua kei ka aw toh kituak in te chia nang na sak a om thou hia, ahihkeileh la phuah toh i sak leh den chia kisa nalh kha kei leh chih pressure om? Kei aw toh kituak pen bel tua Ima e ngang hoi reng ei dah chih maw. Oh, nangmah mah in na sak maw huai? Na, keimah mah in ka sak hi na. DVD a bel Muanhang zon sa maw. Tua hi Meitei la khawng kei aw toh kituak zaw ei la sangin maw. Kei kip theih dan in a. Si dan an pai ba. La i chih chiangin a kibang vek kei a. Mizote leh state nei hi ua, literature lam leh thu leh la lam a sang mahmah mai ua. Kawlgamte leh maimai tuan lou hia. Churachandpur, Meiteite, Mizoramte leh Burmate nang rating in nang et dan in kua sang pen na mu a? La a sak lam a bel Mizoramte tawmkhat na kikhai tou zaw deuh in ka mu a maw. Nang observation a maw, nang ngaihdan a. Observation a. Amau ana la lam na lunglut phadiak uh in maw. Tua chia khanglamte zong siam un, ei lam zong mi pha veve ta hang chih i ve na pam maw. Chih kei muhna hi. Nam leh gam ngaih la na phuahte maw. Hoih na sak nih non gen thei diam? Tua ei tui bang kigawm leng chih toh. Lungmawl lai tuampu pa gam lei chih maw. Tua tegel a hoih pen hiam ka chi sim a. Okay. Tua ei tui bang kigawm leng pen Zomi nam di a lom a i zat khop ding ua Lamka maw, Lamka College ground a. Tribe li leh nga toh. Tua sak ding a ka phuah in. Mi 30,000 40,000 bang kipha maw. Nam makaite khut kilen sak in tua Damhoihching. Lia Damhoihching sa sak in. Tua mi lungsim zong hoih in ka thei a. Tua chiang a, a khat pen bel tua i en Lungmawl lai tuampu pa gam lei, FLRX la maw. Ahi na. La na phuahte kha maw. Na phuah chiang hiai la kha ka phuah dan a ka pai dan i a sa ding hiai aw ka deih. Mi na tel hia, mi la na ngai koi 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 zel a. Hiai in sa leh hoih in te na chi hiai kei leh ong ngen khat peuhpeuh sa sak suk lel nang. Ken ka sak sak dingte pen amau aw toh kituak ding a maw. Phuak in a. Pawlkhatte. Ahihkeileh ka phuahsa zong huan un sa leh amau aw toh kituak in te, hua pan sa leh amau aw toh kilawm kituak pen ding hi chih ka select deuh in maw. Tua DVD sunga ei spouse in late chih sung bang a zong. Tua Nemmuankimte, Zaliansing, tua chiang a Gloria Chinlianniang, tua chiang a Eloi chih bang maw. Tua chiang Muanhang zaw. Amau aw toh kituak ding chiat amau pia chih dan. Okay. A sa sak zaw. Okay. Pachin, na English la phuahte tungtang tomchik nong gen, nong houlim thei diam? English la hi tam ka phuak khol kei, ka phuah li leh nga kan ka phuak kei maw. Ka phuah nih pen Pasian la, He's Coming Back chih, Jesu hong pai kik ding maw. Tua hi ka phuak a. Tua ka sakpihte leh ka naupa Khuplianmang Atzaw leh Herbert T. Sumpu. Harvard in a soprano, ken a tenor, Khuplianmang in a bass chih. Kou teng in sa in. Ya, Robert Conville, Billy Graham Associate, a chialpi field a neih lai in maw, public, Lamka public ground ka sa ua. Tua chiang a EBC khawmpi lian, i Lamka tung mah a om lai in zong ka sa ua maw. Tua chiang a mun thum mun li a ka sa kawikawi ung. Tua chiang a khat, It's no wonder I'm a teacher chih khat ka na phuak kei, teacher ka hihna toh. A la thu na thei lai non sa thei dia tomin. A kaidan tawmchik toh non sa thei dia. Na khol thei zong kang hi pen, ka kiten un a, Liadam Hoihching ka sak a maw. It's no wonder I'm a teacher chih pen. Tua hi mun dang a bel kisa lou in a. Tua dan in a English la, gospel la thum leh li maw, na phuak ing in. Chia sa kawikawi ung chih ding hi, khawmpi khawng a maw. Okay. Na dam sung a pahtawina award appreciation bangzah peuhmah na sang a? Ka theih dan in a, a tuamtuam giat val in ka thei a maw. Tua hi occasion tuamtuam, vai tuamtuam a. Tua dan giat chiang sang in ka kithei. Oh. Saptuam lam a panmun na na deih hia, bangbang a saptuam lam a na na kihel khalna? Saptuam a bel kou local church a upa ka hi a maw. Tua chia headquarter a CBA a executive member maw. Hi na ka pa tua lou sub committee te zong chairman chih khawng leh tuamtuam member khawng in a na pang kawikawi ing tu ta din a. Literature lam leh na lunglutna ahi tuak a laibu bangzah bawl ta nang, a min bangbang a tulaitak gelh na nei hia? Laibu tu chiang ka bawl pen li khawng in maw. A masa pen in a ka pu, ai lou, pau kisinna, Meitei, English, Hindi, Manipuri, Burmese maw. Dictionary. 96 a ka bawl tua pen guk vei ka bawl nai ta. Sixth edition. Sixth edition. Tua overall in bangzah khawng na print khe ta dia? Copy maw. A kigawm edition tengteng. 8000 khawng pha diam maw. Ahihkeileh 10000 nai maithei. Na gintak sang a min deih zaw hia, ahihkeileh ginpih man, ginpih thaman a om? Ka gintak sang min deih zaw. Ei lam ah Meitei pau kisiam lou, Hindi kisiam lou maw. Kithei nuam mai. A kuakua in maw. Tua in la neu liklek in puak theih. Tua chia min phattuampih in zong ka thei. Editor khawng leh na na sem kha ngai a, bangbang magazine khawng a na na edit? Magazine giat lak khawng in a ka na pang a maw. A tuamtuam chi mai ni. Tua a nunung pen, tua ka pan laitak Zolas magazine chi Rangoon a suak. Tua international editor in hong koih ua maw. Hiai editor khawng na pan chiangin thought provoking article maw. Mi ngaihtuahna susau ding ahihkeileh social reflection khawng na gelh a. Na laigelh in i mi a neh deuh ahihkeileh maw. Mi hehna provoke kha khawng nei thou hia bang a. Ahihkeileh nang lai na gelh leh chia mi suh heh lou ding pilvang tak gelh gige, kiveng gige maw, ahihkeileh thudik ahi a leh hangsan tak a gelh zel. Kei laibu bawlte pen ahih theih tan a, a lai hawl thei pen. Mi khat nakpi va counter chi zong hi khol lou maw. Chia mi na theihsiam louhte theihsiamsak. Min mi a mohsak leh a moh louhna a om leh zong tuate gen siam in hoihtak a thulai a gen lam ka ching zaw maw. Tulai in i society na muh dan in maw, editor leh na nei society leh tampi thei di hi chin a maw. A biktak in social media hong om apan in mi khempeuh hi keypad warrior. Sil khat a hong kigen a leh i ngaihdan kikum thei pahpah ve. Comment khawng a maw. Hiai in sil hoih a tum hia ahihkeileh thudik kha, i thudik loute kha hangsan tak a gen phekphek mai kha khantouhna hia ahihkeileh i lamkaite leh dem ngam lou ding dai di dia om kha khantouhna. Bangchi na mu a tulai khanglaite lunggel leh lamkaite kikal a gap om thou in na thei a? Tulai Facebook khong, WhatsApp khong ah kikaptuahna tam a maw. Khat leh khat. A hoih lam ding a gen, kihilhna zong om thei. Mi khat mawng min sisak nuam a, mawk gengen khong zong, mawk chekchek khong zong om in. Tuate hi a hoih kei a maw. A hoihna ding a constructive idea. Mi khat a theihlouh i theihsak, a dik zaw i theihsak pen tua thupi ka sa. Kimawk dem a sil hoih di tuan lou. Tua hoih di tuan lou. I society a bangbang panmun na la bangbang a? Society a hi kei, kou community a pen Chin Baptist Youth Fellowship President term nih ka na len a maw. Tua chiang in a TCYA kichi, Tedim Chin Youth Association a term thum. Philanthropic a maw. Tua chiang Tedim Chin Union President na kum nih ka na pang a. Chih bang in a, a dangdang a zong literature lam a tuamtuam a zong ka na pang a. Tulaitak bel minam lam ah ka tawlngak laitak hi. Tua na nung et chiang in i gam sung ah ki-unauna Zomi ahihkeileh maw, chi khat nam khat i hi chih feeling khat nou hun lai toh tein tuin hi i kal kigamla gawp ta in na mu hia, bang a na frank opinion, hiai tungtang a i society omdan tua, tulaitak dinmun? I society hi tua media khong, Facebook khong, koi khong om leh kithuzakna communication pen hat mahmah in maw. Thu thak la thak zong kithei, accident zong kithei, a si a mang zong kithei. A hoih mahmah. Hi in a, a siatna lam sang khantouhna lam ah i kalsuan zaw deuh hiam ka chi a maw. Tua ahihman a community khat leh khat zong kipumkhat zaw deuh diam chih dan ka mu. Kipumkhat zaw maw maw. I government nasep sungin bangbang panmun na sem kha? Government ah ka sep sungin a teacher ah ka kipan a maw. Tua pan in a, Lingsiphai pan masa in Vimala School ah, Lungchin School ah headmaster chih bang. Tua khit chiang a District Education and Training, DIET ah lecturer la pang in a. Tua kawm a SSA ah, District Coordinator Pedagogy kichi teacher training lam maw. Pua in. Tua leh DC office ah Total Literacy Campaign kichi project coordinator, district coordinator ah zong pang in a. Tua chiang tua tawp, ka tawp, ka pension kuan chiang in a tua SSA, mass bang khat education service toh maw, Manipur Education Service toh pension khia hi. Hiai i gam sung a dia education a lipi a ana semna hi a Lamka maw. A heutu lubawk tanpha na va tung kha hi. Education i chih chiangin ei mite'n kha i tate laisim dingin government kam muh di chih kia hi a. Education i chih chiang a lian a neu IAS mu ding i chi mah ua. Hiai kha paidan dik hia dik lou na ngaihdan bang a, tu tan a na experience apan in education nang bangchin na define a, kon chih beh lai di. Tua education pen, tua Latin word khong ah, to educate or to train chi'n maw. Mi khat hinkhua pen ama potential chi, ama hihtheihna sung a om pen hihkhiat maw. Hihkhiatsak i chi diam a, tua ding a, a sung a om siamna pilna a om dingte pen expose sak, hihkhiatsak theih maw. Tua pen education hi. Tua pilna, lai pilna i chi diam a, tua lai siamna, quality education i chi. Mihing khat hinkhua pen, formal education dia, informal hita leh zong. Tua pen siam, mi siam khiat. Gandhi in pen, By education, I mean all-round development of the child, body, mind and spirit chi a maw. Tua, Toupa Jesu zong a theihna khang semsem in a, a pumpi khang in a, a chih dan deuh a. Tua dan khantouhna pen ei lam pan a maw, i khuak pilna, i theihna, i theihtheihnate khantouhsak pen. Thu theihsak maw. Tua pen education dan in ka tuah thei. Hiai kha a thu a, a diak in nang bang SSA khong pedagogy na chih hia maw, pronunciation leh hak mah bang chihna leh kei leng ka thei tuan kei a maw. Hiai kha a thu a kha nala nala i chu, tulai takin gen di leh, tulaite kam teng tak leh holistic development. Taksa kha leh a pumpi a khangtou di chi ua hilele classroom tak a school tamzaw i vet chiang kha i a mark sang mu penpente kha hoihtak a ki glorify maw. Loupina kipia ve, kingaisang, very good student. Tulai ni chu chiang a kizep khong a phal nawn kei ua hilele, kei high school kai tan lai khong leh chiang 10 bang tum zen a hong kisa, school a drop out. Manipuri teacher te kha mi zep hat lua chin a damlou dia Pathian kiang a kithum zel top mai chu. Hiai kha education center kha mah education uh kha nang muhdan in, nang education line a pension nei ta, mark centric lua hia? Nidang in a spare the rod and spoil the child a kichi a maw. Chiang na paih khial leh naupang se ding hi kichi ve. In ancient time maw. Tu hun chiang a spare the rod and make the child chi ta. Chiang zang lou ding, naupang bawl ding. Tua ahihman a teaching line, teaching skill zat ngai maw. Tua teaching skill i zat siam nak leh naupangte pen siam ding. Lai thei ding. Ahihleh nang zong teacher na hi a, na aw ka ngai ahihleh teacher ding kha very soft voice ahi chu. Classroom a lian penpen naupang na hilh kha class naupang bangzah tua? Na experience a. What is the biggest number of audience that you have in a class? Classroom sung a naupang tam tu penpen, roll number sang pen bangzah tan a tu kha? Tua hi Vimala ka sep lai dia maw. 70, 80 bang. Tu thei. 70, 80 bang bench a tight tak a hong tu last period lak chiang a naupangte na et chiang mihing na mu hia, ahihkeileh zawng lom tangpi na mu hia? Chiang omlou naupang ki control thei taktak hia i gam ah? Hiai kha very big debate ahi chu i gam ah. Tuni tanin chiang zat lou di chihna ua, a zang lou pawl om, a zang pawl om. Hiai kha nang experience dan in i a government policy kha hong gen nawn ken la, what is your frank observation? Nang muhdan. Chiang omlou naupang ken thei a ken theilou? Chiang lou a, naupangte itna toh hilh ding maw. Tua, tina ka gen teaching skills zang ding. Tua i zat kei leh, chiang mawk hi la a theithei diu lou. A skill om ahi, teaching skill kichi maw. Lesson plan bawl ding in tua i plan pen skill toh hilh ding chih dan ahi a maw, education a. A skill pen chu ka pom thei a maw. A skill toh na hilh chia kha naupang 10 maimai omsak leh leh a ngailou om di chu. Mi khem naupang tengteng ngai teitei ngai hia, ahihkeileh a kimawl ut kimawl ding, nang teaching a suk buai kei peuh leh zep lou hi chia en ding a ngai teng hilh di a bang a. Tua teaching skill i zat level kuamah ana kimawl, ana ihmu omlou ding. Bang a huai teaching skill? Teaching skill i chih chiang a, micro teaching skill kichi om in a, tua pen hi. Tun i hilh chiang a, naupangte pak ta ding. Gentehna, khat bang in a answer dik hong gen leh, deihtan pak ta leng reward kichi, reward and punishment om ahi ve. Psychology a maw. Tua reward hoihtak i piak leh, tua naupang in a, i lai pen limtak ngai ding a kik chia zong ka theih sawn ding chih lungsim maw. Na nei un a. Tua chiang i teng pan a ding mawk lou dia, amau kiang khawng pai ding in a. A lai hilh, a bawlte uh zong en ding. Tua chia questioning skill kichi. Dotna pen, il kawmkawm mah dotna dong ding. Tua leh, there is no chance for playing or sleeping, maw. Tua technique khat, verbal reinforcer kichi. Thathohsakna. Stimulus variation chih khong zong om in a. Tuate i zat lou a bel chiang la kizang nawnlou chiang a, maw. Tuate chiang tang a tuate i zat mai ngai. Naupangte pak ta ding, ai, a hoih sunsun. Appreciation maw, reward zong kichi. Hi leng amau thanuam semsem mai. Pitek putek zong phat leng a zat a om lou maw, ei zong kiphat leh kizat lou. Naupangte i phat chiang a thanuam semsem, i lai pen zat nuam. Huai leh Pa Chin, naupangte kha teaching skill na chi a maw. Huai kha theory a chu na na la hi, practical taka i ngaihtuah leh chu a haksa di dan chu hichi'n kei ka ngaihtuah maw. Pichingte leh Sunday school minute 30 leh ngai peih lou tamzaw i mu, a i mu lou teng phone khoih, phone khoih lou a ngai mi 10, biakin a mi 40 lak a, let's say 20% a ngai leh chu attendance hoih mahmah chu. I gam sung a i dai leh dak 8 leh kim a naupangte school kai pan dak 3 leh kim tan naupang 70 val class khat a om ten kha zingkal a kipan nitak tan lehkha ngai zou di uh hia. School kichi punishment hia, ahihkeileh sapte i education policy tak chu i learning should be fun chi ahi a. Nang bangchi na mu a hiai tungtang a? Tua naupangte deal dan tua school ua UP khong a school hoihte a. Naupangte a kep dan siam uh in a. Lai hilh hia bang hiam, there again appreciation reward khong a bawl hi. Chuti ni nangawn naupangte a compound uh pai ve. Ngaina uh, a school zong ngaina top mai. Tua ding a ka gen ma Sunday school khong i mu chih khong pen. Tua teaching skill i chih maw. Tua Sunday school a mi bawl ding. Naupangte lak kei lou. Pichingte zong a i mut louhna ding a skill i zat ngai, teaching skill maw. Tua hileh mi mawk hilh question dong thithe ding. Hilh zek ding, tua chiang dong ding maw. We should not give chance for sleeping or playing or telephone, bang, mobile khoih man na ding maw. Chance i omsak lou ding. Teacher in i theih ngai. Tua ahih man Sunday school training bang, teacher training kisam mahmah i gam a. Ahihleh nang education line a nusia ta chin a Sunday school li leng a contact lai hiai training orientation khong pe zel a chin hoih lou di a leh. En kou saptuam bel pe zel maw Sunday school teacher te. Ina. Tua dan khat i neih kei leh pen Sunday school khong dal i chi diam maw. Nuam thei lou. Hiai question kon dong ut as education in hiai question kha mi dot kal ngak lah mahmah khat, ka ngak lah mahmah khat ahi a maw. Does mark maw, mark scoring naupang a define hia, naupang hoih leh hoih lou etna mark score hia? Achievement i chi a maw. Mark score i chih pen pawlkhatte ei hun lai bang zong ki-by heart thoh mawk e. Ki-by heart charchar in a bang ek chih kithei lou. Maw. Mark chu hoih hoih. Mark bel sang, a hang bel en by heart hi chiang a vek a dong thei. 90, 80 mark maw. But there is no knowledge. Maw. Bangmah kithei tuam lou. Pass na ding a lai sim leh maw. A siamna e kisim lou. Maw. Tua ahih man a i siam nak leh, i theih theih nak leh. Japan te khat training pai in a, South India lam a. A sin di teng sing khin, exam di ta. Amah chiah vingveng chia, chiah sawm ta, a lawm. Hi, a poimoh pen exam ding, certificate deih lou maw chi. Ken, a siamna ka sin khin ta, certificate bangmah ka chi kei, bangmah ding ka chi kei. I know what I learn maw. Chin chiah vingveng a chih dan a. En, a pass na ding kia sim a, a theihna dia kisim lou. Maw, tua hi a poimoh mahmah khat hi a. I sin pen, we must know what we learn, and we must understand what we know. We must, bang chi dia, fully know what we learn, maw, chih dan in chin. I a theihna a om ngai. I sin pen bang hiam chih i theih ngai. Tua lou a by heart a pass sek pen useless. Laisiam khempeuh mipil hia? Laisiam khempeuh mipil hilou. Laisiam pen siam hi mai na. Laisiam lou zong mipil tampi om maw. In, huak chimna nei, a lai na sim kha lou. Thu zong a thei thei mai chih zong mai. Pawlkhatte lai a siam a siam, PhD tan tung. A theihna ngah lua thei, a theihlouh te uh nil maw. Na dang a kimang theilou chih khong hi zel hi vo. Ei gam sungah nang muhdan in laisiam degree kha i nak ngaisang lua uh hia? A degree kipiak kipak ta in a siamna lam kilunggulh zou lou zaw a thei ka ve le. Meitei pau nak a, han na pass tou ba kon na tam ba chih dan a. Tua kon na kitam nawn lou in a. Tua pass na bangmah chiang kitung theilou maw. Competitive exam a zong la, tua a certificate hong huh thei zong tuan nawn lou maw. Hi gam sung a maw, as educationist, unemployed youth tam mahmah mai a. BA hi photphot government kam a muh lou leh sungte'n BA chavai maw. Lak tak lou BA. BA nu, BA pa nu, chiu. BA nu, BA pa ki classified lai ve. BA khempeuh government kam muh teitei di hia? Government kam a sim zat toh a ong zat kha i thei kei ua maw. Huai kha, huai in kha khanglai tampite kha pressure a hinkhua ah mahni kimuhsitna. Lawmpan kam mu, lawmpa 45,000 loh, aman private teacher tawmchik loh chih bang. Hiai kha class divide a om hia? Om tham, tua dan. Tua hin, tua BA khempeuh zong kam muh ding chihna omlou, a hang bel unemployment problem maw. Laisiam i tam leh, laithei tam leh, unemployment sang chihna hi mai in chin maw. Switzerland khong a PhD, primary teacher khong om, kam lou zong a demand om ai Switzerland khong laisiam maw. PhD a demand dil, a val hi mai. Japan bang ka theih dan, ka theih khelh kei leh, nursery teacher ding bang zong PhD chiang lau chih khong maw. Laisiamna lam ah. Tua dan a, bang a kisam qualification pen hong sang deuhdeuh ding. Ei gam a zong khatvei chiang a teacher ding khat pen PhD ahi ding chih khong. Maw, master ahihkeileh, a qualification master chiang ahihkeileh PhD chih hong hi toutou ding in. Pawl 9, pawl 10 BA na ran a toh zong hi theilou ding, hun hong tung ding. I gam sung a i et chiang in maw, nepotism a na mahmah mai a. Hiai kha, class divide between have and have not kha hong sang toutou ding na mu hia? Hiai theory kha kon explain zek dia maw. Huai kha nang na point of view bang a chih kon dong ut ahi. Tua i gam sung a kha, mi hausate'n kha, kam awng teng lei thou. Maw. A leh kilei thou ei ve. Maw. Ahihleh, mi hausa tate mah in kam awng teng lei ding, a dang teng lah, talent nei a nei, siam a siam, ahihvang a zatna ding neilou. Hiai kha Kawlgam, Vaigam khong leh, hiai class divide omlou, industry khong, i private company a smart nau, a smart uai leh, smart nau kha prove thei dia om ei chu. Ei gam sung a kha, ka ken ka ding dia business ka hih di, entrepreneurship ka pai di, mi bawl lou ka bawl di chih lah om peuhmah lou maw. A police khong a singsing a kilei, government teacher a laklak a kilei. Hiai kha bang a na muh dan i gam sung paidan? I gam ahi, a diktak a industry a survive tawm mahmah in maw. Tua ahihman a industry khong small scale hitaleh, a lian hitaleh, neu hitaleh, khong a tam ngai in a. Tua ahihkeileh, mi val, mi mawk om, kitam deuhdeuh ding, gitlouhna hiam, khelhna mohna hiam, na hoihlou pen hong sang tektek ding maw. Tua mah tua, i gam in a, mihaute'n a tua dan hong patkhiat kei leh. Tun hi mun dang pan a nasem hong chi chihte khong, a sep di om nawnlou. Mi gam bang a en, ei gam a zong industry neng bangbang hiam maw. Handloom aw bang aw. I neih ngai ta. Ei Manipur a maw. Tua mah tua i neih kei leh unemployment pen chiang om toutou di. Sang deuhdeuh di zong ahi. Gitlouhna zong khang semsem di. Unemployment kha state dang Mizoram toh, Mizote toh i ki compare pih thei pen ahia maw, amau i mi sa, i chi nam, i tawndan kibatpih pen ahia. Mizoramte toh ei khosak dinmun i et chiangin a maw. Mizote chu ei sang nakpi'n a sang zaw bang a. Ei sang leh employment nasepna kha ana ngaina ua. Ei lamte kha sepna i chih leh ka pa'n sum lakh 5 hon zonsak henla IRB lei ding. Maw. Post graduate, graduate post hong ong ding in a huai kha teacher lei ding, chih khong ahi chu. I theihlouh mahmah khat chu, i gam sunga business maw. Kol leh vai dawr i lak, i luahsak teng kha. Huai in kha employment nakpi hong pe thei hi, sum zonna nidang lai ni kawl tui kihek ngailou hi chu ei miten. Tulai chu kawl tui hek maimai Lamka sung i nek zong in sang khat val phial di ahi chu. Kolte hih di dan sam met khong na kingaihtuah maw. Hiai lampang a education i salthakna tun ngai na sa hiai gam a. Bang a na ngaihdan na burden thou hia. Khanglaite la sepna. Hi tham e. Bang hang hiam i chih leh. Khedap bawl kipan ding maw. Tua chiang a sam met ding. Sam met ding. Kawl tui hek ding. Kawl tui hek ding, rickshaw hawl ding. Tua dan i theih mi a dia sia hilou. Maw. Nek zon theihna. I zon ngai. A hang bel mi tamna na nek zonna baih maw. China te pau nak a. Ngai ne tam sihpih. Mi ngin a tam hinpih kichi. Tua ahihman a singtang gimpi a sep sang a hi Lamka zang a ka nek khop ka muhna leh chia. Bang hiam lengtawl, ahihkeileh sam met, ahihkeileh khedap khui, niliap khui chih khong maw, a tuamtuam. Eima siamna toh, eima hihtheihna toh, i siamlouhna toh kizui a, i sep theih ding. Tua dan i hih kei leh, i kizumpih leh, nasep i kizumpih leh, mi kiphang heilou ding maw. Economic niam deuhdeuh ding, chih pen kei muhdan. Last question tuni education, as educationist kon dot lai khat a om a maw. I gam sung a dignity of labor. Kei BA ka hi a, sep la nei tuanlou, hol ka va hun mawng in a. Zumna kingai chu BA ka hi ta, ka degree ziak sep theilou di chih bang ki umsak ut se ve. Maw kha i social bang chi chi dia attitude maw. Hiai kha om thou na thei hia bang a khanglaite ki advice na piak ut. Tua om tham i gam a maw. Tua i kizumpih louh ding in nasep pen. Nasep i chih pen, dignity om in maw. Sem lou a mawk om chih pen. Zumhuai pen pen. Zumhuai zaw in a. Ni ne va puak a i va pai a. 10, 20 lou maw. Tua khong a manpha mawk e. Sum manphat dan kithei pan i loh chiang a. Tua ahihman a, a sem nuamlou ten, loh lou ten sum manphatna kithei lou. Hi ve aw. Hiai kha ka pom khop mai. I nu leh pa ten 100 hong piak pen zat na man huam. Ei va loh chiang kha, a lohna hak lua i chia. Ei, na, hiai kha bangchin ka zang dia chih kha. Tuni i gam sungin i zil mahmah ding khat ahihleh, sum value khanglaite'n mahni ke a ding a sum zon kichi hi a value theih. Vaite'n bel cheng 1 leh it tinten ahi ve. Ei lamte'n bel vaite cheng 1 sa i 100 ki lou zaw maw. Ahi amau sum neilou i sak ai leh. Sum ei sang a nakpi a nei ahi a sum value thei tinten maw. Tun vaite dawr a van va lei. A nen seki makhai om keng chu leh, hichi suk mai a chi ve. A value kithei. Amau tua chi hetlou. Seki makhai sam chi leh zong i piak teitei ngai kha ta maw. Tua zah ta sum pen amau thei un. En a hau bang kha ta tua dan a hichi suk mai a chi pahpah nuam zaw lai hang a tua pen i kibatlouhna. Mi sum bawl, mi hau vaite toh ei, i kibatlouhna maw. Education line a sangpi tung na hia, i gam sung education commercialize lua na sa hia, sum zonna kizang lua na sa hia. Bang na ngaihdan? Hi pen sum zonna chih ding a zong give and take hi'n. School neite'n fee la un tua teacher te'n a vak un maw. Amau a ding zong bel om tham di. Naupangte'n private a kai chiang a hoihtak a, organized school ahih chiang a laipilna hoihtak a na nei thei. Chih bang hi zel in maw. State monitoring system in la fee hiai zat lak di chih omlou, ut zahzah khangsak maw gu. Huai kha business lou hia, sum zonna hilou hia? A school neite'n sum lak zat toh teacher te piak zat toh kituak na sa hia? A school neite mel lou hia? Educated te, educated unemployed te exploit lou hia teacher, employer te'n? Tua Covid hong om leh fee zong lut mel lou in maw, tulai. Haksa sa chiat uh, a school neite'n haksa sa, teacher te lou zong, a kim khat zong pe zou nawn lou maw. Huai nang na justify thei a, admission fee a leh teacher te lou kum khat pe zou huai ve tua, kha khat kha nih a, kha khat kha nih a sum bei a chih maw uh. School nei tam zon. En bel, va kisaipih khol lou, va kitheipih khol lou tua lam. Kitam theipih lou. Huai kha tam kitam dah nia maw. Tua dah. Awle, Hornbill Cable Network entute zousia, tuni a i houpih uh Pa China apat in i sil tampi, amah hileh mi cool mahmah, sappau in chi mai ding a, i ngaihtuahna chim nei tak leh lunggel zaidam mahmah hi a, a ngaihtuahna leh a opinion te tampi hon share khin ta hi a, apat in i sil tampi zil ding gintakhuai ka sa, na ngaihdan na opinion te hon share la, na comment te hon pe zel ding kon ngen uh a, tuni a dingin Weekend Horn i houlimna hiai tan i zou phot ding ahi.